Tsüngrem o den minute ka noklang tuko sesemer kabuba Isaiah tapu 59 tukong 12. Kechiyong onok ozüng raksaba ne madang jenti lir, aser onok temenen agi onok anema kuli agütsür. Onok ozüng raksabatem onok den lir, aser onok tai temenen indang onoki metet, asenoki shisadangdi. Meimchirtem taküm nung temenen memenai alitsü ya tamakoktsü, kechiyong meimchirtem tashimait onsara. Aji oda temenen purtemi pei menen aiben meimshitsü meranger, aser pei dang meteta meimbangtsü sentong asar. Saka Tsüngrem tsüngdang shirnoki otia nangzükteter, parnok temoatsü, kechiyong Tsüngrem tsüngdang nangzükbatembo pai tai jenti adoker. Anungji asen menen ajak Tsüngremi ngua li nung memeimshidang otia pa tsüngdangi tatokba bushia arutsüla. Amen.